Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып берликге излейбиз. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикада да саулукъ сакълагъан медицина къуллукъчуланы байрам кюнлерин кенг белгиледиле. Ата джурт къазауатны ветераны, Ржев шахар ючюн урушланы джигити Къанаматланы Хамитге 355-чи дивизияны байрагъын бердиле. Украинада къазауат болгъан Луганская Республикадан келген сабийле Къобан районну Лесное атлы лагеринде солуйдула. Черкесск шахарда къан алыучу станцияны медицина къуллукъчулары адамланы саулукъларын багъыуда уллу джетишимлеге джетгендиле. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикабызда да медицина къуллукъчуланы байрам кюнюн кенг белгиледиле. Анда Чотчаланы Ахмат да болгъанды. Адамны джашауунда саулугъундан багъалы заты джокъду десек, джангыллыкъ болмазбыз. Не ючюн десенг, саулугъу болмагъан адамны кёп джарсыуу болуп, саулукъну багъыучулагъа, докторлагъа барып тарыгъыуларын айтыучандыла. Хирургла, врачла къайсы бири да ауруладан джарсыгъан адамланы саулукъларына къарайдыла, ызларына салыргъа кюрешедиле. Бюгюн ма аллай саулукъну сакълагъан, джакълагъан адамланы байрам кюнлерине республиканы филармониясыны кенг залында къууанч джыйылыуларын бардырадыла. Бери республиканы башчылары, Къарачай-Черкесияны правительствосуну председатели Аргунов Мурат, парламентни саулукъ сакълау бла социал политика комитетини тамадасы, медицина илмуланы доктору Хубийланы Хасан, Черкесск шахарда реабилитацион аралыкъны баш врачы Темрезланы Парисбий, республиканы правительствосуну председателини тамадасыны заместители Гербекланы Ирина, медицина къуллукъну министри Шаманланы Казим, дагъыда башха джууаплы къуллукълада ишлегенле келип, медицина къуллукъчуланы барысын да алгъышлап, ишлеринде джетишимле теджедиле. Кёп джылланы миллетни аллында кеслерини ишлерин бет джарыкълы толтургъан врачлагъа, хирурглагъа, медицина къуллукъчулагъа Къарачай-Черкесияны махтаулу врачы эмда махтаулу медицина къуллукъчусу деген сыйлы атланы бердиле. Мен сторожевойда ишлегениме 25 джыл болады. Андан бери ма бу джол эм уллу саугъа бергенлери ма буду. Тамадаларыбызгъа бек разыма, сау болсунла, мени къыйыныма аллай уллу оценка бергенлерине. Мындан ары да къарыуумдан аямайын ишлерге деп турама. Бусагъатда бизде бир оборудованиебиз игиди. Бизде сторожевойда, Зеленчук районда биринчи иги, кючлю оборудованияны Ирина Джашауовна тамада болгъан сагъатда бизде Зеленчукде ол берген эди. Андан бери биз ишибизде инджилмейин, не къарыуубузну салгъаныбызны ишлерча мадар болуп турады. Мен адамлагъа тилеригим, заманда джюрюп, саулукъларына къаратып, тишлеге да къаратып, анга кёре ёмюрлери да, нелери да тап болур. Медицинада ишлеген адамланы алгъышлайма. Мындан арысы да, ары да саулукъда, дуния тынчлыкъда джашарча Аллах насып этсин. Республиканы ичинде адамланы саулукъларына тыйыншлы даражада къарарча, Къарачай-Черкесияны башчысы Темрезланы Рашид, правительствосу, республиканы саулукъ сакълау министерствосу, парламентни депутатларына дерин къолларындан келгенча кёп иш этедиле. Бюгюн керти да уллу байрамды, мындан уллу коллектив джокъду. 10 000 адам ишлейди. Ма бу уллусу, гитчеси да. Республиканы главасына да Аллах саулукъ берсин. Ма мындача онкология, мындача аллай затла ишленнген бек аз джерде барды. Ишленелле, но бек аз джерде барды. Кавказда эм биринчиди ма бу биздеги. Аны юсюне первичный звено дейле дегилеге, 37 джангы фельдшерско-акушерский пункт ишленнген. Дуния бла бир машина алыннган, бир да кёп зат этилгенди. Миллет кёбюсюню настроиться этип, хаман критиковать этеди ансы, бир да кёп зат этилгенди. Аллах анга да саулукъ берсин, тёгерегиндеги ишлегенлеге да. Ну, а бу службаны кесинде ишлеген коллегаларыбызгъа энтда бир кере Аллах саулукъ берсин. Эм къыйын заманда кёргюзтдюле кеслерин. Кёп коллегабыз ёлюп да кетди, алагъа да Аллах джандет берсин. Миллетибизге да тилерим, аз аурурча, кеслерине вовремя къаратырча, кёп адам Особенно бизни миллетде кёп адам элледен келселе, хаман оздуруп келелле ауругъанларын. Миллетге тилерим, ма былай вовремя келип, условия да барды кеслерине къаратырча. Аллах саулукъ берсин, тынчлыкъ берсин, Аллах кърал тынчлыкъ берсин. Коллегаларыбызны кёбюсю ма бусагъатда къазауатда да, кёп да анда адам. Аллах айтып, къазауат да тохтап, бери джетмегенлей тохтап, андагъыла да къууанч бла юйге келирча Аллах этсин. Миллетибизни саулугъуна къайгъыргъан акъ халатлы медицина къуллукъчуланы биз да байрам кюнлери бла алгъышлайбыз. Ишлеринде уллу джетишимле, саулукъ-эсенлик теджейбиз. Чотчадан Ахмат, Малходжа Малик, «Джангылыкъла». 100 джылдан атлагъан урунууну, къазауатны да ветераны Къанаматланы Абулну джашы Хамитге Калинин атлы фронтну 355-чи дивизияны Къызыл Байрагъын саугъа этип бердиле. Андан толуракъ хапар бу бериуюбюзде айтабыз. Уллу Ата джурт къазауатны кюнлери бизден узая барсала да, уруш келтирген къыйынлыкъла унутулмайдыла. Озгъан ёмюрню 1941 джылыны 22 июнунда немец фашистле бла къазауат башланнганды. Ол джыллада джаш адам болуп, уруш этген бизни халкъны джигит уланы, гвардиячы капитан Къанаматланы Абулну джашы Хамит Ржев шахарны къатында эм кючлю урушла болгъан джерде джигитлик этип сермешгенди. Анга шагъатлыкъ этген аны кёкюрегинде орденлери бла медаллары барды. Бюгюн анга Калинин атлы фронтну 355-чи дивизиясыны излеучю отрядларыны джашларыны делегациясы келип, Тверь шахардан. Къанаматланы Хамитге урушланы кёзюуюнде 355-чи дивизияны байрагъын бердиле. Не ючюн десе, Хамит бу дивизияны ичинде немец фашистле бла къаты урушлагъа киргенди. Нашли достаточно много материалов про 355-ю дивизию. Про 355-ю дивизию, в которой сражались как кировчане, так и с Карачаево-Черкесии бойцы. И при съёмках фильма мы доставали архивы, читали и познакомились, что, оказывается, здесь, в Черкесии, живёт ветеран, живой потомок вот этой 355-й дивизии, многострадальной. А как раз сегодня мы рассказываем, почему она многострадальна. И сегодня будет передача, как раз сейчас в данный момент идёт передача знамени, считавшейся в годы Великой Отечественной войны потерянным. Калинин фронтну ичинде гвардиячы капитан Къанаматланы Хамит Ржев шахарны немецледен тазалауда уллу джигитлик этгенди. Бизни аскер бёлекни къуршаугъа тюшер джеринден башчылыкъ этип, немецлени арасындан чыгъарып, хорламгъа келтиргенди. Мен сынамагъан къыйынлыкъ къалмагъан. Бютеу уллу джолла, кенг джолла, таш джолла, барысы немецлени къолунда эди да, чегет бла, чегетни къырып, делянка этип, ма агъачланы былай тизип, мырзыланы, мачакланы юсю бла джол этип, аны бла. Бир джанындан машина кирсе, алайда регулировщик телефону бла сакълап турады. Ол киргенлей айтады, андан иймегиз машинаны деп. Ол машинала бери ётгюнчю фронтха, западдан востокга бери, Смоленский джанындан бери келелле. Ма ол джол бла. Тёрт армиядан кёп армия ма алай окружение тура эди. Ол джангыз джолчукъ бла къайсы бирине не снаряд джетмей, не танкалагъа горючий джокъ эди. Болгъан немени, топларын, затны атып кетип бара эдиле артиллеристле, пехотагъа къошулуп, карабинчиклери бла. Снарядсыз къалса, патронсуз къалса, ма ол къыйынлыкъланы кесим кёзюм бла кёрюп, 42-чи джыл джай, июлда, августда ма алайда къазауат этгенме. Сау джылгъа джууукъну баргъан Ржев къазауатны аллындан башлап, немец фашистлени джерлеринде хорлам кюнде къолларын ёрге тутуп, джесирге тюшюп баргъан джау аскерлени кёргюнчю, Хамит къазауат этгенди. Джигитлиги ючюн кёп тюрлю медалла бла орденлеге тыйыншлы болгъанды. Аллах мындан ары да анга кёп джыл джашау, къууанч берсин. Чотчадан Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Республикан аралыкъда къан алыу станция ишлегенли кёп джыл болады. Ол джылланы ичинде бу станция кёп адамланы, чарпыулагъа тюшгенлени, къыйын ауругъанланы ёлюмден къутхаргъанды. Бюгюнлюкде ол къалай ишленнгенинден билирге Чотчабаны Ахмат ары барып хапар билгенди. Адамны джашауу аны къаны бла, джаны бла да байламлы десек, джангыллыкъ болмазбыз. Къаны кетсе, адамны джаны да кетеди. Аны себепли къан багъалыды. Чарпыулагъа тюшген, операция этилген кёп джерде да къан бек керекли болады. Ол заманда къан бериучю пунктха келип аладыла. Черкес шахарда орналгъан къан алыучу станцияны бюгюнлюкде баш врачы Айдынланы Динислам джаш болса да, ишин толу биледи. Коллективинде да сынамлы врачла, медсестрала ишлейдиле. Биз анга тюбеп ушакъ этдик. Бир кере келип бизде къан берип кетген адам бизде къалып кетеди. Джашагъан джери, номер телефону, анга кёре кёчмей кетсе, башха джерге кетмесе, республиканы ичинде болса, ушакълап этип турабыз. Ол ма къралны законунда джазылып турады, къан берген адамгъа 2 кюн башына бош этерге борч болады бизге. Ол къагъытда ишлеген адам болады, ишлемегенми болады, сюйсе отпускга къошады, сюйсе кеси алады ол 2 кюнню, къан берген адам барып солургъа себеп болады анга. Ол турады, алгъынча ол да турады. Ачха да беребиз, бир кере къан берип кетгеннге 700 сом беребиз. Бир-бир станциялада ачха бермейин, ашатып иелле. Бизде тынчлыгъа аны санайбыз, ачха берип ийгенни. Адам кесине кёре, сюйгенине кёре барып ашарча. 40 кере берген, тюз айтасыз, почётный донор болады. Почётный доноргъа къралда бусагъатда, алдамай айтыргъа, бир 15 000 сом бериледи. Хар джыл сайын ол проезднойну орнуна бериледи. Аны юсюне да санаторийге барлыкъ болса, башха аллай саулукъгъа къаратырыкъ затлары болса, очередь болмайды аллай адамгъа. Къанны ауушдургъан бир дарман да джокъду, бир зат да чыкъмагъанды. Къан кетгеннге къуру къан болушады. Берирге излемегеннге не айтырыкъбыз, Аллах сакъласын къан керекли болгъандан. Ангысы болгъан адам, бир кере ол затха тюртюлген адам ангылайды. Джууугъунг болады, адамынг болады, тенгинг болады. Бизде авария да болады, къайдам, андан башха ауруу да болады. Анга барына да къан керек болуп турады. Къан киши бермесе, къан къайдан чыгъарыкъды? Аны ючюн айтырыгъым, иги да келигиз, беригиз, сакъламагъыз кесигизни башыгъызгъа джетеригин. Адам адамгъа болушуп турургъа керек болады. Хар адамны да къаны кесине бек багъалыды. Алай а къатында адам ёле турса, аны сау къалдырыр ючюн къан берирге хазыр болгъан, джюреклеринде джазыкъсынмакълыкълары болгъан адамла да кёпдюле. Медикле кеслери да бередиле. Ма аллай къызланы бири тамада медсестра Тебуланы Земфира. Адамла келселе, бек къууанып алларына къарайбыз. Ариу айтыргъа кюрешебиз, къоркъмагъыз дейбиз. Къоркъсала, билесиз, кимни да, къайдам, кимни башына чабады, кимни немесине чабады. Ну, къоркъмай берселе, джукъ да болмайды. Биз тем более кёп къанчыкъ да алмайбыз, къуру 400-ден алгъа башха ёрге керилмейди. Ол, орусча айтыргъа, физиологический доза деп айтылады. Аны ючюн бергенлерине джукъ боллукъ тюлдю адамлагъа. Ала, тем более, иги иш этелле, адамлагъа болушалла. Къан берген игимиди адамгъа, кесине да? Къан берген игиге санайма мен. Мен кесим да берип турама, бизни ишлеген къызла да бары да берелле. Ол къан джангыртхан да этеди. Хаманда да, немеди, джангыртып, джангы клеткала болсала, организминг джашдан джаш болуп барады. Хар кимге да бек сау бол, бизге келип, бизни выручать этген донорлагъа. Озгъан джылда бу станция къралгъа адамланы саулукъларын багъаргъа деп, 4 тоннадан аслам къан бергенди. Больницалагъа, башха джерлеге да. Ол къаллай бир адамгъа джарагъан болур. Аны санауун билгенде бек къыйынды. Быйыл да ол сандан кем боллукъ болмаз, дейди Айдынланы Динислам. Чотчаланы Ахмат, Малходжа Белек, «Джангылыкъла». Джайгъы каникулла башланнганлай, сабийле солуу лагерлеге барып, заманларын зауукълу ётдюредиле. Быйыл бизни республиканы сабийлерине Луганский Республикадан да кёп сабий келип къошулгъанды. Ала «Лесной» сабий лагерде солугъанларына Джанкёзланы Медина барып къарагъанды. Къарачай-Черкесге Луганский Республикадан келген 150 сабийни Николаевка элде Лесное, Даусузда Сосенка атлы лагерледе тюбегендиле. Республика башчыланы буйругъу бла аланы мешнала ийип, бери келтирип, не тюрлю джаны бла да тынчлы солургъа мадарла этгендиле. Сабийлеге эки ыйыкъны ичинде тюрлю-тюрлю мероприятияла бардырырыкъдыла, экскурсиялагъа элтирикдиле, Къарачай-Черкесияны табийгъаты бла, хантлары бла танышдырырыкъдыла. Лагерге, Сосенкагъа сабийле Луганскдан келгенле. 47 сабий келгенди. Къайдам, биринчи кюнлеринден бери бек къууанып, хар неге да къууанып къарайла. Бек ары да чабалла, бери да чабалла, къаяла кёрюрге излейле, суугъа барыргъа излейле. Бир да ариуду сизни джерлеригиз, дейле, даже суубузну ичип кёргенле да, бир тюрлю суугъуз бар деп. Бошхоурлагъа да бек интересно, къайдам, сейир болуп, аны да ашаргъа кюрешелле, бек къууаныпдыла. Архызгъа барыргъа, Домбайгъа барыргъа деп турабыз. Къайдам, хар кюн сайын бирер неме мероприятие этерге кюрешебиз. Къууанып, джаратып туралла. Бюгюн пеший походгъа чыгъаргъан эдик сабийлени. Энтда да, Аллах айтса, аллыбызда Домбайгъа элтирге деп турабыз, Тебердиге, заповедникге элтирге деп турабыз. Сабий къууаннгандан иги не бар? 3 айны ичинде, 8 июньдан 8 сентябргъа дери, къуру Луганскийден 750 сабий солурукъду. Аны бла къалмайын, быйыл бизни республикадан 12 000 сабийге 100 солуу база, аланы ичлеринде школ эмда шахарланы тышында солуу лагерледе эшиклери ачыллыкъды. Сабийле ашап, солуп, ойнап, бир-бири бла танышып, зауукъ этерикдиле. Ол кюнле ёмюрлеге эслеринде къаллыкъды. Джанкёзланы Медина, Джанкёзланы Мурат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла», Къобан район. Къарачай-Черкес Республиканы ичинде халкъыбызны атын джюрютген «Къарачай» деп къуру бир газетибиз чыгъады. Анга джаздырыу заман джетгени себепли адамланы эслерине салыргъа излей эдик. Халкъыбызны белгили къызы, Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, драматург, джырчы Мамчуованы Динаны миллетибизге айтыр сёзю барды. Хурметли джамагъат, 2023 джылны экинчи джарымына «Къарачай» газетге джаздырыу башланнганды. Ким да билгенден, бизни халкъыбызны «Къарачай» газетден сора башха журналы, газети, басма чыгъармасы джокъду. Ол себепден барыбыз да газетни юсю бла кёп затны билебиз, ангылайбыз. Къуру керекли джангылыкъланы, огъурлу адамланы, белгили ишлери бла миллетге, къралгъа джарагъанланы юслеринден айтылып къалмай, суратлау чыгъармала да эркин орун аладыла «Къарачай» газетни бетлеринде. Кесин къарачайлыгъа санагъан, джюрегинде къарачайлыма деп сезими болгъан, Къарачай десе, джюреги ёрге ургъан, джюреги ёхтемленнген адам бизни сартын «Къарачай» газетни алыргъа керекди. Бизни халкъыбыз 14 джылны тышында туруп, къум тюзледе Къобаныбызны татыуун, таза дарман хауабызны балхамлыгъын излеп, таралып джашагъанды. Ол заманлада эски «Къарачай» газетни кесеклерин алып, бизни къачан эсе да ана тилде газетибиз болгъанды деп, бир-бирлерине хапар айтып тургъандыла. Энди Аллахха шукурла болсун, ёмюрлюк джашагъан джуртубузда, Минги тауну этегинде турабыз. Айныйбыз, ёсебиз. Ана тилибизде сёлешейик, ана тилибизде чыкъгъан газетни алайыкъ, ана тилибизде китапланы багъалатайыкъ. Джерибизге, миллетлигибизге уллу кёллюлюкден Аллах сакъласын. Алайды да, хурметли джамагъат, энтда бир кере къайтарып айтама, «Къарачай» газетге джаздырыгъыз, миллетигизге сюймекликни белгисиди ол. Джыл сайын да Учкекенде республикан медресени окъууун тауусуп, дипломла алып чыгъадыла. Джаш адамланы кёбюсю андан да ары окъуп, баш билим алыргъа Тюркге, араб къраллагъа кетедиле. Медресени тамадасы Эриккеланы Мухаммад хаджи аллай джашлагъа болушлукъ этгенлей турады. Къарачай-Черкес республикан медреседен кёп болмай кёп сабий окъууларын тауусуп, дипломла алдыла. Ислам динни иги билгенлери бла бирге, ала адеп-намыс тутаргъа, динни кирсизлигин джакъларгъа, кеслерин тау адетдеча джюрютюрге юренедиле. Медресени тамадасы Эрккеллени Мухаммад хаджи бла бирге ишлерине толу джюреклери бла берилген устазла сабийле тюз джолда барырча кёп иги шартха юретедиле. Быйыл, шукур, алхамдулиллях, бизни медресени окъуп, араб тилни окъуп, араб тилни грамматикасын, къарачайча айтсакъ, былай имамчылыкъ этерге джараулу билим алып чыкъгъан талай сохтабыз болду. Аладан очно медреседе туруп окъугъан сегизи болду, заочникде беш болдула. Быйыл эм бек къууаннганым да, бизни сохталаны командировать этип, немеге, Эресейни 14 шахарында тарауих намазланы къылдырып турдула, Къуран назмар окъуп. Сора бир джашчыгъыбызны да, ма, кёп болмайын бошады. Аны бошагъанны да Хабаровскийни муфтийи звонить этип, тилеп, джамагъаты къол салып, джыйып, тилеген этдиле бизге бир ийигиз деп. Аны да ары имам этип ийдик. Бизни республикада медресени аты Шымал Кавказда болуп къалмай, аны тышында да кенг белгилиди. Анда окъугъан джаш адамла Эресейни кёп джеринде дин бла байламлы къуллукълада ишлейдиле. Медресеге башчылыкъ этген адам Эркеланы Мухаммад хаджи уллу иш, джашау сынамы болгъаны бла къалмай, джаш тёлюню тюз джолгъа салып, аладан къралларына, миллетлерине джарагъан адамла этеди. Кёп адамны тилеги бла ол джайгъы солуу лагерь къурагъанды. Быйыл артыкъсыз да бек кёп адам звонить этип, нек этмейсиз, къачан боллукъду деп, миллет былай бир да бек изледи да. Сора быйыл, шукур, алхамдулиллях, этдик. Былай бир кюн ортадан ингирге айтдыкъ да, былай лагерь этебиз деп. Сора ары-бери бир-эки джерге группалагъа салгъанлай, ингирге толуп къалды. Ма бусагъатда 80, кече-кюн да тургъан, орусча круглосуточный дейбиз. Аллай 80 сабийибиз барды. Сора алайда местныйле, учкекенчиле, джагъадан, терезеден дегенча, кесибизни райондан эртденбла келип, ингирде кетгенле да, ала да 30-дан артыкъдыла. Алай бла бир 112 сабий окъуйдула. Кюнюне тёрт кере азыкъ ашатабыз. Эртденбладан кюн ортагъа дери, сагъат 1-ге дери дин дерсле этебиз. Анда абдез алыргъа юретебиз, Къуранны окъургъа юретебиз. Андан сора адеп-намысны юретебиз. Эм биринчиси башлап, атагъа, анагъа сый берирге, кесинден тамадагъа сый берирге. Адебин, намысын атмазгъа, анга бир да къаты кюрешебиз. Былай джол къойгъанча, эшикге келип, уллу да, гитче да сирелген сагъатда эшикни ачып къой, джибер, уллуну джибер, бачышлада тюбеп къалсанг, бир джанына тур да уллуну джибер, уллуну эки къолунг бла къолун тут деп, бизни динибизни биринчи юретебиз. Сора аны тышында да бу Кавказда джюрюген адетлерибизни, аны да къаты юретип кюрешебиз. Солуу лагерге сабийле сюйюп келедиле. Былайда окъуп билим алгъанны тышында да заманларын зауукълу ашырырча кёп тюрлю-тюрлю конкурсла къурайдыла. Не тюрлю джаны бла да сабийле акъыллы да, билимли да, адепли да болурча кюрешедиле. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Бизни республиканы «Нарт» атлы футбол командасы быйыл оюнлагъа къошулуп, кесин хорлатмай барады. Озгъан кюнледе «Нарт» атлы команда Грозный шахарны «Академия Рамзан» деген командасына эки гол джыйып, хорламлы болгъанды. Андан толуракъ хапар бу репортажда айтабыз. Быйылгъа деричи Къарачай-Черкесияны «Нарт» атлы футбол командасы стадионну ремонт ишлери бла уллу оюнлагъа къошулмай тура эди. Энди хар неси да джарашдырылгъаны себепли, къуру футбол оюнла болуп къалмай, башха спорт эришиулени да бардырырча ремонт ишле этилгенлери себепли, эм алгъа футбол оюнла башланнгандыла. Алгъаракъда биринчи оюнда огъунакъ бизни командабыз Дагъыстанны «Каспий» деген командасын хорлагъан эди. Бу кюнледе да Грозный шахарны «Академия Рамзан» деген командасын 2:0 тергеу бла къапхандыла. Эки топну да Курачинов ургъанды. Кёпле айтадыла, къалгъан джылладан эсе бу сагъатда ойнагъан джашланы тирликлери уллуду. Кеслери да кёп тюрлю лагъымла бла ойнайдыла. Бир-бирлерине да топну берип, саулай команда бирден алгъа барады дерге боллукъду. Кесини кёлюне келгенин айтды джаш заманында кёп кере топ ойнагъан Къарачай драма театрны директору Гочияланы Руслан. Бола тургъан джумуш, ол адамланы джюреклеринде къаллыкъды. Не ючюн десегиз, талай джылны, он джылланы бизде футбол болмай тургъанды. Не ючюн десенг, бизни стадионубуз да чачылып, сау чачылгъанлы, футболубузну аты-чуу да чыкъмай тургъан. Энди ма бу бир айны ичине немеден, Дагъыстандан келгенле бла тюбешдиле, Къабарты-Малкъардан келгенле бла тюбешдиле. Бюгюн да къадалып, чеченлени, Чечен Республика бла ойнап, къабып барадыла. Аллах айтса, бизни жашла бизни футболну, Къарачай-Черкес Республика футболун мийик даражагъа чыгъарыр деп акъылым алайды. Бюгюнлюкде бизни командада республиканы ичинде жашагъан бютеу миллетлени келечилери барды. Ала барысы да бирден ариу ойнайдыла. Биз мындан ары да жашлагъа энтда хорламла тежейбиз. Жанкёзени Медина, Кенжева Альбина, «Жангылыкъла», «Нарт» стадион. Багъалы къараучула, биз муну бла жангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Арт кёзюуде кюн аманла кёп болуп, тауладан ырхыла келип жоллагъа тюшедиле. Буйукъда да жангурла жауарыкъдыла. Орта тергеу бла кюндюз хауа 18-20 градусха дери жылынады. Кече да 10-12 градус болуп салкъыннга тартады. Тау башлагъа къар къатыш жангур жауады. Кюндюз 9-10 градус жылы болса да, кечесинде 2-3 градусха дери тёбен тюшеди. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе бюгюн кюндюз 22-23 градусха дери хауа жылынныкъды. Кюн ортадан ингирге уа жауп, 12-13 градусха дери тюшюп, салкъын боллукъду. Таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары кюн аманла болгъанлары себепли сакълыкъгъа чакъырадыла.